Sí, ¿qué tal, chicos? En esta ocasión les traigo el video que me habían pedido de varias características específicas sobre la moto 170Z de la Itálica. Bien, comenzaré con unas pequeñas especificaciones técnicas de la moto que trae su ficha. Bien, esta moto cuenta con freno de disco delantero y freno de disco trasero. En el freno de disco trasero este es un beneficio. ¿Por qué? Porque las motos anteriores en el freno trasero traían un freno de tambor. Esto quiere decir que tenían que quitar la llanta, quitar el escape para poder sacar precisamente la llanta y poder hacer el cambio de balatas. En esta ocasión ya cambió. Con este nuevo modelo 170Z de la Itálica esto ya cambió. Otro aspecto que tiene en la ficha técnica la moto es que trae un tanque de combustible de 15 litros. Y ahí mismo dice que trae un rendimiento aproximado de 28 kilómetros por litro. Eso es más o menos lo que nos dice, ¿no? Otra especificación técnica es sobre el motor. Aquí el motor es un 170 centímetros cúbicos, pero en la ficha técnica dice que es de 164.5, creo, centímetros cúbicos. Esto es en todas las motos, no nada más en Itálica, no en Vento, también en Yamaha, también en Suzuki, también en la Bajaj. La ficha técnica dice realmente el cilindraje que es. En este caso de 170 bajó a 164 más o menos, pero es en todas. ¿Qué otro aspecto de la ficha técnica les puedo decir? Esta moto ya cuenta con tecnología LED que le llaman ellos, que son los LEDcitos de aquí. Ahorita se los voy a mostrar ya encendidos para que vean cómo se ve. Otro aspecto de la ficha técnica es que esta moto tiene 14.8 caballos de potencia. Esto quiere decir que tiene un torque máximo entre 8000 y 8500 revoluciones por minuto. Entonces esto es algo bueno y malo. ¿Por qué? Porque yo recuerdo que en la Pulsar 180 y 200 creo que el torque máximo es de 9500 revoluciones. Entonces para mí esto es un aspecto también por la marca y también por el cilindraje, pues no es tan malo. Llegar a 8500 revoluciones cuando la NS de la Pulsar, la NS200, llega a 9000, 9500, pues no es mucha la diferencia, ¿verdad? Otra parte técnica que se podría decir es de las suspensiones. Trae una suspensión telescópica, creo que se le llama así, en la parte delantera, y en la parte trasera trae una suspensión que se llama balance unitario, pero todos es conocida como monoshock. De hecho hasta aquí lo dice, monoshock, pero bueno, creo que se le llama basculante unitario. Creo que ese es el término correcto que se le llama normalmente a este tipo de suspensión. Y bueno, un aspecto que yo les quería comentar, a mi opinión, en mi moto, que no me gustó, es aquí para cargar la gasolina, en este taponcito. ¿Por qué? Porque en este taponcito tú introduces, abres y quitas todo esto. Y esto a mí no me gustó. ¿Por qué? Porque como se ve en el video, trae gasolina. Entonces lo tienes que estar agarrando, te echan la gasolina, terminan y lo tienes que poner. ¿Qué pasa si nosotros lo ponemos aquí? Nosotros venimos sentados y esto trae gasolina, entonces nos va a manchar de gasolina y vamos a oler a gasolina. ¿Qué pasa si lo ponemos en esta parte de acá? Aquí si lo pones se va a empezar a rayar la moto, porque esto es metal, trae metal abajo. Entonces no, ese aspecto no me gustó. Estas son unas pequeñas características que me habían pedido sobre la ficha técnica. Y ahorita les quiero mostrar cómo se oye el motor, cómo prende. Y aparte me pidieron unas cositas de los LEDs. Entonces vamos a proceder a encender la moto para que escuchen cómo se oye. Entonces, como ven, enciende a la primera sin ningún problema. La moto encendió sin ningún problema. Y bueno, nada más quiero que escuchen el motor. Voy a bajar un poquito de video para que se oiga bien el motor.
así se oye la moto. A mí me gustó, no es una moto que vibre demasiado. Como se escucha en el motor, no es un motor tan tosco, no es un motor que se escuche menso, que haga demasiado ruido. Y bien, nada más les quiero mostrar cómo entra la primera, sin ningún problema. Cómo entra la segunda. Y anda sin ningún problema. Ahora lo que le quería mostrar es los LEDs, los que me habían pedido. Entonces, se los quiero mostrar. Así es como se ven. Estos LEDs que está aquí, así es como se ven. Está ahí los LEDs de aquí. Y el faro, ¿no? Espero les haya gustado este video. Espero hayan escuchado bien el motor. Y bueno, no queda más que darles las gracias. Espero sus likes, sus dislikes, sus comentarios. Y espero les haya gustado este video. Suscríbanse y nos vemos en el próximo video. Saludos.